Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Грах ёросысь Улын Йыраш гурт фермеръёслэн но нимаз хозяйство возисьёслэн гуртсылы пӧрмиз. Гурт возёс куашказ, нош татын улӥсьёс гыро-кизё, тросэн пудо вордо. Якшур-Бӧдья ёросысь Кекоран школа кылдэм дырысеныз 150 тырмонзэ пусйыны дасяське. Историен герӟаськем узырлыкез татын нимысьтыз утьыны тыршо. Ува посёлокысь нылпи садъёсын туэ удмурт культуралы бадӟым саклык висъяны кутскизы. Та ужпум борды ёрос кивалтӥсьёсын огкылысь басьтӥськизы. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв федерал центрысь шаерамы коньдон кысконъя ужез ӟечлыкогес радъяны куриз. Со сярысь со ивортӥз туннэ та ужпумъёслы сӥзем кенешонын. Кызьы ивортэмын вал кенешонын, федерал центрысь вуэм коньдонэз уже кутон вань удысъёсъя кулэезъя уг мыны. Солэсь мугзэ валэктыны тыршизы та удысъёс понна кыл кутӥсь кивалтӥсьёс. Соослэн верамзыя, ар пумозь югдурез воштыны луоз на, но федерал центрысь вуэм коньдонлэсь кӧня ке люкетсэ берен берыктоно луоз. Александр Соловьёв туннэ ик ини вуоно ар сярысь малпаськыса ужаны, уксё кыскон но сое уже кутон ласянь пайдалыкогес ужаны косӥз. Туннэ Кун Кенешын муниципал кылдытэтъёсысь егит депутатъёс понна дышетскон радъяськиз. Асьсэ удыссыя ужлэн пӧртэмлыкез сярысь егитъёслы веразы Кун Кенешысь ялан ужась комиссиослэн тӧрооссы, куд-ог министерствоосысь ӧнерчиос. Туэ сӥзьыл быръем ёрос но гурт кенешъёсы 331 егит мурт пыриз. Вань депутатъёс пӧлысь со 10 процентэз. Туннэ пумиськонын егитъёс асьсэлэсь юанъёссэс сётыны быгатӥзы. Унозэ депутатъёсты сюлмаськыто коньдэтэн, гуртъёсын мерлык удысэз азинтонэн герӟаськем ужпумъёс. Озьы ик ваньмыз понна лэчыт луэ быръёнъёсын ужез радъян. Личный примерзэс мед возьматозы, не везде кулэ уксё. Кытын ке, может быть, больше кулэ организаторский способностьёс. Соин ик соос должны постоянно кылыны калыкез. И сое милем тоже вераны, ведь ми каждый нунал ум быгатӥське пумиськыны калыкен. И асьсэлэсь предложениосэс, чтобы соосты пыртыны выль катъёсы, инициативаосын федеральный законодательствое обратиться кариськыны. Грах ёросысь Улын Йыраш гурт фермеръёслэн но нимаз хозяйство возисьёслэн гуртсылы пӧрмиз. Гурт возёс куашказ, нош татын улӥсьёс ваньмыз гыро-кизё, тросэн пудо вордо, вордскем гуртысьтызы кошкыны уг дырто. Улын Йыраше вуылӥз Юргис Алексеев. Александр Волков пичи дырысеныз валъёсты яратэ. Соин ик юан, вал вордоно-а, ӧвӧл-а, ноку но азяз ӧз сылы. Ӧнерчиос верамъя, вал вордон удыс табыш уг вайы ке но, гурт удысын ужаны кутскемез бере ӟеч выжыысь валъёсты басьтӥз. Таосыз английской верховой выжыысь. Соос ӵошатсконъёслы нимысьтыз поттэмын. Соос валъёс сами по себе туж дуноесь тӥни соос. Ма карод, вордӥськод ни, сюлэм кыске бере вал борды, яратӥськод бере валъёсыз. Сотэк уд ворды дыр? Уй. Туж марым зол яратыны кулэ валъёсыз. Шуод-а, мар-а. Ӟеч выжыысь валъёс басьтэмен, пумен Казаньын ортчылӥсь ӵошатсконъёсы но пыриськылыны кутскизы. Туннэ вормонъёссы но вань ини. Если со тӥни результат возьматэ ке ни, солэн дуныз будэ, ещё туж зависит родословнойлэсь. Если импортный, американский, тӥни ирландский родословнойёсын ке ни, соос туж дуноесь. Ещё вордто ке. Волковъёс асьсэ понна ужаны кутскизы 2000-тӥ аръёслэн кутсконазы. Улон ачиз озьы валтӥз, шуо соос. Со вакытэ ого хозяйствоос вырылӥзы, а улыны кызьы ке но кулэ. А милям пичи ке но дышетскеммы вал. И сэре малпаським но, давай, шуисько, тани гурт калыклы ведь пай сётъяллязы, милям пайёсмы вал ке, и ми малпаським тӥни озьы, со паен быгатом дыр улыны шуыса, потому что колхозамы зарплата ум ни басьтӥське вал, а улыны кызьы ке но кулэ вал. Туннэ со секыт аръёс сярысь ортчем дырын вераны луэ ини. Волковъёслэн хозяйствоязы техниказы но тырмыт, пӧртэм пудо но тылобурдо вордо, нош валтӥсь удыссы — ю-нянь но турын будэтон. Ю ми будэтӥськом асьмелыгес, пудоосмы вань бере. А кӧня ке уногес луэ ке ни, гурт калыклы кӧня ке мултэссэ, да, кӧня ке вузаськом. Волковъёс сямен ик улэ но ужа шуыны луоз быдэс Улын Йыраш гурт. Татысь гурт хозяйство куашказ, но аналтэм бусыоссы ӧвӧл, соосты гыро-кизё гуртысь фермеръёс но нимаз хозяйство возисьёс. Глядя друг на друга, они начали работать, соревнуются между собой. Очень дружная деревня. Никто там не встревает в делёжку земли, когда весной это происходит, то есть если кому-то из них, ну, нужна земля, они собираются, делят, что я обрабатываю это, так, следующие залежные земли, которые были раньше не пахались, пашете вы и так далее. То есть между собой там полностью идёт согласие. Озьы гурт предприятитэк но татын ваньбур поттӥське. Гуртын ог 40 тракторзы, 10-лэсь уно комбайнъёс лыдъясько. Тросэн пудо вордо, соин валче гурт но улэ. Кылдӥсь шуг-секытъёсты калык ачиз сэрттэ-пертче. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кивалтэтлэсь но огшоры адямилэсь огкылысь выль ужан амалъёссэс утчазы «Общество но власть» форуме пыриськисьёс. Ужрад ортчиз Ижкарын калыкъёслэн эшъяськон юртазы. Огласянь кивалтэт, Кун Кенешысь ӧнерчиос, мукет ласянь нимаз адями но мерлыко огазеяськонъёс. Кызьы ӵош ужано, кызьы тросгес пайда ваёно калыклы но кунлы. Та юанъёс валтӥсьёсыз пӧлын вал. Бадӟым вераськон мынӥз патриотизмез вӧлмытон уж сярысь. Туннэ сыӵе нимаз программа, жаляса верано, ужа Ижкарын гинэ. Нош ёросъёс та сярысь вунэтыны ӧдъязы, пусйиз спортъя министр Игорь Краснов. Та ужез соку шумпотыны куриз. Татын ик ортчиз элькунысь шаерчиослэн ньылетӥ кенешсы. Ас вордскем интыдэ эскерон гажан бордысь ик потэ патриотизм, шуо ӧнерчиос. Школаосын краеведениез дышето, вузъёсын краеведениез дышето, но со дыре ик кулэ калык пӧлын сое вӧлмытыны, тросгес кулэ луыны общество краеведов шуиськомы, тани таӵе огазеяськонъёс. Соос тросгес луизы ке, асьмеос быгатомы асьме шаермес ӟечгес тодыны, тросгес яратыны, со ик солэн кулэлыкез. Кылем даурысь 70-тӥ аръёсы школаямы 20 гуртъёсысь 500-лэсь уно пиналъёс дышетскизы. Таӵе лыдпусъёсты тодазы ваё Якшур-Бӧдья ёросысь Кекоран школаын ужасьёс. Туэ дышетсконнилэн чылкак выль улонэз. Озьы ке но дауръёсын люкам историез татын нимысьтыз утьыны тыршо. Узырлыкез но дунлыкез номырин воштонтэм. Школалы туэ 150 ар тырме. Кылзэ но дунъялэ гимнмес, шуизы Якшур-Бӧдья ёросысь Кекоран школаын. Зэм, та гурез дышетсконниын ярато. Гимнлэн авторез Нина Вахрушева. Дышетскиз но Кекоран школаын, вань улонзэ ужа но татын. Со сяна, Нина Вахрушева школалэсь пуссэ кылдытон бордын но пыр-поч ужаз. Гербмы милям шунды, сэре таиз сюрес, шонер сюрес, чугунной сюрес можно шуыны, флагмы, книга, усьтэм книга ведь. Пиналъёслы валамон ини дышетсконо бере. И витьёс гинэ басьтоно, тань со гуртэз возьматэ. Дышетсконнилы пус лэсьтыны малпан кылдӥз 10 ар талэсь азьло. Соку Кекоран школалы 140 ар тырмиз. Туэ татын нош ик бадӟым ужрадлы дасясько, 150 аръем юбилейлы. Оказывается, асьме школае, Кекоран школае ветло вал 20 гуртысь пиналъёс, туж кыдёкысь, 20-30 километр ортчыса, ну, кин дышетскемын, верало, кутъёсын лыктӥськом вал куддыръя. Тӥни татын возьматэмын, кӧня пинал дышетскемын. И самый бадӟымез численность, контингент учащихся, 561, 70-е годы воштэмын. Зэм, со дырысен трос ву кошкемын. Нырысь-валысь пу школа одӥг этажъем, собере кык этажъем. Нош 2009-тӥ арын пиналъёс чылкак выль юртэ пыризы. Али татчы 108 нылпиос ветло. Школаямы вань интернат, кытын уло нылпиос гуртъёсысь, кытысь ми соосты ум быгатӥське автобусэн нуллыны. Школаямы вань на ещё детский сад, отын 23 нылпиос. Туннэ Кекоран школа элькунамы одӥгез синмаськымонэз. Кылсярысь, шахматэн шудӥсьёс кемалась ӧвӧл вормонэн бертӥзы Россия ӵошатсконъёсысь. Оскон вань, луозы вормонъёссы та пиослэн но. Кружоксы кӧня ке толэзь ӵоже гинэ ужа. Со это мужской уж, со должен ужаны пуэн. Корка, например, пуктыны, чтобы это пуктыны, со должен пуэн ужаны тоже, чебер чтобы луоз. Берло аръёсы выльдӥськонъёс, ватсаса тодон-валан сётон ужрадъёс татын пусйымон трос луизы. 150 ар ӵоже люкам узырлыксэс Кекоран школаын таяз кӧснуналэ возьматыны дасясько. Лыктозы, шуо, дано но туж кыдёке кошкем выпускникъёссы но. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысьтымы нылпи садъёсын азьланьтӥсько «Пичи чеберайёс но батыръёс» элькун конкурсэ быръён ужрадъёс. Котькуд ар фестивале вань ёросъёсысь нылпи садъёсысь покчиос пырисько. Нош Ува посёлокысь нылпи садъёсысь пиналъёс конкурсэ кык пол гинэ вуылӥзы али. Ма, соиз валамон но, посёлокысь садикъёсын удмурт культуралы бадӟым саклык ӧз висъялэ. Нош туэ та ар борды ёрос кивалтӥсьёсын огкылысь басьтӥськизы. Мар лэсьтэмын ини покчиос пӧлын удмурт лулчеберетэз вӧлмытон ласянь, таяз адӟытонамы. Пиналъёс, дуно куноосты кырӟанэн пумитало, мон но тӥледлы одӥг кырӟан кырӟало. Арняяз кык пол Ува посёлокысь «Алёнка» нимо нылпи садысь покчиос удмурт кыл но лулчеберет дуннее выё. Удмурт шӧм пыӵатэн кабинетэ люкаськыса кырӟанъёс, кылбуръёс, шудонъёс дышето. Удмурт пӧраськемъёсын кӧтзэс тыро. Азьланяз удмурт кружокез нуись Наталья Логинова нылпиосты вашкала йылолъёсын тодматыны малпа. Тани обряд вань, сӥзьыл пӧртмаськон. Туж интересной обряд. Вот мылкыды вань пуктыны сӥзьыл пӧртмаськон обряд. Та дырозь Ува посёлокысь нылпи садъёсын йӧскалык компонент рос-прос ӧз нуиськы. Уж вырӟиз туэ куарусён толэзьысен. Ёрос кивалтӥсьёслэн но ёросысь дышетонъя управлениысь ӧнерчиослэн та ужлы бадӟымгес саклык висъяменызы, пусъе нылпи садэн кивалтӥсь Наталья Батуева. Туннэ кивалтӥсьлэн мылкыдыз лоптэмын. Создавать учебно-методический материал по изучению детей удмуртскому языку в дошкольном возрасте в условиях полиязычной среды. И, конечно же, хотелось бы, чтобы был отдельный педагог по изучению этого направления, так как сейчас у нас только лишь ведётся кружковая работа. Кружковая работа ведётся воспитателями возрастных групп. Туннэ посёлокысь 11 нылпи садъёс пӧлысь витяз гинэ удмурт кылын кружокъёс радъямын. Диана Сунцова куатетӥ нылпи садлэн филиалаз ветлэ. Кылем арын Эшъяськон юртын ортчем «Пичи чеберайёс но батыръёс» фестивальын нырысетӥ инты басьтӥз. Кылбур лыдӟемзэ но вылӥ дунъязы. Корка тыр ик эшъёсмы куаш гинэ шудӥськомы. Ӝукырак маке вачиз, голубичаез но усьтӥськиз. Кружокын удмурт кылэз но рос-прос дышетысалзы ке, оло, Ува посёлокысь но тросгес нылпи садъёс та ужрадэ кыстӥськысалзы, пусъе Дианалэн анаез Ирина Сунцова. Соиз мыным яраз. Вань пиналъёсты некин ӧз люке, некин ӧз висъялэ. Ваньмызлы кузьым сётӥзы, чисто шумпотӥзы вань пиналъёс. Малы ке шуоно, асьмелэн Уваын туж, милям Уваын туж ӧжыт верасько удмурт сямен. Секыт. Соин, нош мукет районъёсын отын, малы, Пургалан, отын трос верасько. Можгаын зол верасько, умой верасько, трос верасько. Ӵапак конкурсэ пыриськыса ик нылы валаз удмурт кыллэсь кужымзэ, шуэ Ирина. Соин валче пусъе: та ужез умоен лыдъяны кулэ анай-атайёс но. Елена Егорова, Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анай капиталысь 25 сюрс манет басьтон сярысь куриськонъёсты сётон дыр йылпумъяське. Мумы-бубыослэн кык арнязы вань на, берпуметӥез нунал 30-тӥ шуркынмон. Коньдонлы кулэяськисьёс вазиськыны быгато Пенси фондлэн улосвыл ёзэтъёсаз, озьы ик трос ужъёсты быдэсъясь центръёсы. Та вакытлы шаерамы кун юрттэтэз 15 сюрс пала мурт басьтӥз ни. Катрадлыкъя семьяос уксёзэс ас мылкыд каремзыя уже кутыны быгато. Тросэз соос анай капиталысь вуэм коньдонэз нылпиоссылы, соосты утён-будэтонлы висъяло. Шаерысьтымы гурт спортсменъёслэн матысез тол олимпиадазы Якшур-Бӧдья музъем вылын ортчоз. Ӵапак со шудонъёслы туннэ отын выль база ӝуто ни. Ужасьёс кезьыт куазь шоры учкытэк тыршо. Вылез база вуженыз огазеямын луоз. Та инты угось школалы но мукет мер огъетъёслы матын. Та дырлы фундамент кисьтӥзы ни, табере борддоръёсты ӝутон борды басьтӥсько. Ужъёслэн огъя дунзы ог 50 миллион манет. Татын ик лэсьтэмын луоз куасэн нискыланъя выль трасса но конькиен нискылан каток. Со интыяськоз тент шобрет улын. Озьыен, тол Якшур-Бӧдьяын кык-куинь толэзьлы кемагес кыстӥськоз. Калык выль базаез туж возьма, егитъёс трос. Азьланяз гурт шудонъёсын но асьмеды устогес возьматыны ни, шуо бӧдьяос. Базатэк туж шуг. Туж умой выль база мед луоз. Вот. Но выль уз лу, ӧжытак гинэ сое реконструировать, кузьгес карозы. Калык ветлоз, ма сое прокат но вал, всё ветло вал ук. Татын выходнойёсы туж трос адями луэ. Ага. Егитъёс вань, пиналъёс? Вань, вань, всё семейно ветло. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.